Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma aguerúma peẽme pende programami, ñande programa enterovetéva jaha'arõva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Pastor Emilio Vázquez, táva Fran Itapúa guive, ajepytaso penendive ha ame'ẽvo peẽme peteĩ abrazo rompe espalda opururũmba lo mitã péicha jaharei jýva hese edición número 310 de Ka'ay ha Torá, Juan capítulo 7. Verso 10 tenonde otoréma jaikéina lo mitã peichaitéina. Aguyjéke nde ro'ete ape mboúva pene ñe'ẽpumi pene ñe'ẽ jehai más 595 985 162 975 loĩna. Pe ha'éina ñane pumbyrymi. Aguyjéke omosarambíape hína ko ñane rembiapógui tupepóre taha'e ha'éa redes sociales-pe ha'etéma hína. Sergio oita pastor Sergio ojapo videomi ha omosarambi ñande la ñande programami avei oparupiete. Ñaime hína Facebook-pe, ñaime WhatsApp-pe, ñaime Telegram-pe ha péicha avei YouTube-pe. Bueno, eh, capítulo 7 verso 10 oĩ ñande tiñeporandumi ave pio. Eh, verso, verso 10. Ñamoĩporãmína ñande Biblia-kuéra el capítulo correspondiente ikatu hag̃uáicha ñañatendemína. Bueno, pe hago péva che arrespondéma respecto a la he'ihápe ápe, pero después que sus hermanos subieron a la fiesta, la mba'épa ha'e la iñermano umía rakykuéri, bueno pe amotovemie pe jóko pe pehecháta iñermano umía mba'épa he'i chupe kuri. Jachuave. Eh, teho atunde, tenonde atunde ha eh, ore anga pero hóta. Oguerotĩgui chupe. Oguerotĩ hikuái ha ja'ékuri kyhyjeha hikuái represalia-gui ha mba'e, a lo mejor umi omañaroitei hesekuéra umi este fariseo-kuéra, judío-kuéra omañaroitei hesekuéra ha omañañarõ. Ha péi ha'ekuéra ndojeroviapái voi he'íkuri péichango ja'ékuri. Eh, pero oho rie iñermanokuéra sí. Eh, jaleepárõ upéva sí, Yahshua oho mba'éiko opytáta ha'e ndofallamo'ãi onde. Eh, pero después que sus hermanos subieron a la fiesta, entonces él también subió, no abiertamente, sino en secreto. Sí, oje'ói rie eh, ipehẽnguekuéra eh, atyguasu aretehápe. Upémaramo ha'e avei oje'ói ha oarriva. Kañyhapemínte. Ani ave ohecha'ỹre chupe. Avave ohecha'ỹre chupe. Iñimportánte upéva. Ha peteĩ oporandu va'ekue mba'ére piko la eh, cuál sería el motivo por el cual él subió de incógnito. Ha bueno, ha incógnito ngo he'ise eh, ápe ko ñande la ñande texto secretamente he'i ñande la Septuaginta griega. Se, secretamente. Ha incógnito. Kañyhápe, eh, ñemihápe. Eh. Ha ikatu oime oñemo'ãmo'ã avei porque ojepurueteígui umi tiémpope la upe mantokuéra, túnica, iñakã reheguakuéra, ha talit, talit upéva ha'éma. Talit iñakã remoĩva, sí. Ha este mba'épio todo el mundo oipurúrõ upéva la o a ti costumbre oĩgui avei ha'ekuéra oipuru upéva como judío. Oĩnteko la eh, oipuru upéva ha oipota oĩ enterovéva oipuru ha ojopy chupe doctrina ramo. Ha la ndoipurúiva upéva eh, ndaijái la congregación-pe. Eh, upéicha lo mitã ombou chéve mensajemi kuri ha oporandu che mba'éva ja'e pévape aja. Eh, pe ndorahái haguére túnica noñemondéi haguére umi otro icongregación-guakuéra oñemondeháicha oñesanciona ha mba'e ha upéi katu oñemosẽ la congregación-gui. Umi otro orekohaichaite oipuruhaichaite. Enterovete al mismo mbaite arã. Ha Ñande ndivéko ndaikatuvéima la upéicha porque ñandéko ndajarekói peteĩ mandamiento exclusivo jaipuru va'erã umi ao, umi vestimenta aja. Ha ndaikatúi ñamoinge doctrina mbaretéramo upéva peteĩ congregación-pe. Ikatu como regla de congregación a lo mejor, pero como doctrina bíblica ndaikatúi jaipuru ha upévare ndaikatúi ñamosẽ mavavépe avei aja. Nda'éiko nde oho lo mitã boxer'íre mba'e ha este minifalda'íre mba'e la kuñakuéra ha boxer kuimba'e ha umíva ya otra cosa ma, pero este me supongo que cada uno de la congregación respeta la forma de vestirse, ndaha'éiramo jepe la oñemonde hikuái umi judíoicha ha oñemoĩmba la este talikuéra. Siempre oĩ respeto dentro de la congregación creyente del Mashiach. Pantalón mbuku lo mitã, jevestikuaa, oñemondekuaa, omo'ãkuaa hikuái la parte este prohibida kuéra. Ha ndaha'éi katuete la ohórõ peteĩ ha oraha la equipo oñemondeháicha umi judiokuéra, upévare noñemañavaíri hese ai. Bueno, ore ka'u ápe péa, upéicha la tema. Ha oipuruséramo la umíva toipuru, pero ndaikatúi jaobliga mavavépe. Lo importante es ñañemonde decorosamente, jacuida upévape jepe ndajaipurúi la tali, túnica kuéra umíva, este ja ñamo'ãkuaa la ñande rete. Taha'e kuimba'e, taha'e kuña. Pero ndaikatúi ñamoĩvy ley de mba'eichagua aópa ha mba'eichagua arãpa ha el mismo arã ha kuñakuéra upeichapa arã ha kuimba'e upeichapa arã este estilo judío allá. Ahora oiméramo peteĩ judiokuéra voi ha ha'ekuéra igrupo upéicha voi ha nde ikétavo ha nde gusta porã oñemondesẽ va'ekue, otra cosa, pero peteĩ congregación creyente en el Mashiach que son de injertado al remanente de Israel. Gentil injertado ñande allá. Ndaha'éi judío de nacimiento, po ndaikatúigui ñande ñande ya ñamoĩ doctrina ramo la upéicha allá. Bueno, péva nde acomentase che mandu'águi péva ko ajapokua ko comentario hína la lo mitã oporandúgui la mba'éichapa la secretamente o incógnitamente allá ha oñemo'ãmo'ã oho Yahshua. Ha máva piko oikuaáta la maitéapa ha'e porque enterovetéapy oañuã la iñakã reheguapaite hikuái. Ha posiblemente la mayoría oipuru hendyva avei ha entonces tekotevẽ uno orrevisa cada uno-pe oipe'aka hína pe entrada-pe la iñakã rehegua umi omaña porã hese por la en plena festividad. Apuro mahína ha heta mba'e ojejapo arã ha trajín de aquí para allá ojefiltra tranquilo ha oike. Oike upéicha porque ndaha'éi mba'evégui, ndaha'éi ha'e oñeguerotĩgui ha'e ni oguerotĩgui este ipehẽnguekuéra ihentekuéra nahániri. Katu oĩ ojukaséva chupe ombogueséva chugui hekove ha upévare ndeko ha'e oñemiñemi ha upéicha oike. Ha si aikuaa che oĩ alguno he'i la alguno este comentario otopa hague la oĩ hague hetaite omangea hese ha ikatu hague oime ojedisfraza aja, pero la disfraz no creo la disfraz en el sentido de que oñemonde de otra persona ni mba'eve aja porque ha'ekuéra ndojapói la umíva. Este, la más seguro omo'ã la hova chuguikuéra ahí oike hag̃ua, katu la upévape. O nañeimahinái, o sea, ya la oime no opytaporãigui heta comentario oĩ, porque ndoespecificái nde encubiertamente he'i alguno ve, secretamente he'i otro, de incógnito he'i otra. Entonces lo mitã nemonohẽ chugui la este mene hag̃ua oñemonde de algún mercader o algún extranjero, porque la extranjero-kuéra malicia este la ijaói de otro que péa que amóa ha pero más jaikéta la umi detalle. Lo importante es que oarriba oho. Ndaha'éi la opyta porque oĩ en peligro la ivida. No, no. Oho, oarriba, ojupi, ohasaite vera, og̃uahẽvete vera katu pe templo upéi opredica rema katu. Tarde piãte pollito porque ohendúntema hikuái la oñe'ẽ hína, moĩ violado upéva oúra'e. Je'i oike ha'e. Ha oĩ orden de no ikatu ápe oporandu lo mitã, será posible pe oĩ oĩ ne orden ra'e la ojehechárõ chupe ojapresa hag̃ua, ojejoko hag̃ua, oñentretene hag̃ua. Ha capaz que sí, capaz que ah, iñoponentekuéra piko cualquier cosa eha'arõva. Omangeaka hese ikatu ahí mba'e no, pero sí oĩ, había una un ruido de que le querían matar, o sea, ese, ese es categórico allá. Ojukase oĩngo chupe hikuái pe no quería andar por, por, por ya Judá he'i oĩngo no quería andar por, por el territorio de Judá. Oñepyrũ meve capítulo 7. No quería andar en Judea he'i. Mba'ére? Porque los dirigentes judíos procuraban matarle. Penemandu'a pe ñeporandu ojejapo hag̃ua haguépe arresponde hag̃ua peẽme ndaha'éiko enterovete la ojukase va'ekue chupe pues ya a dirigente dirigente judiokuéra la ojukase va'ekue chupe. Ah, bueno, ha posiblemente ikatu oime omangeaka voi hese. ¿Por qué no? Katu voi o Ha la oexisti rire la foto kuéra mba'éngo oiméne he'íta péa la ifoto mba'e voi hikuái. Péa ke ani ohasa mba'e aja. Pero ndaipórigui la umía la umi tiémpope la lo mímonte en secreto. Ha péa ja ndajaikuaavéima la ndaikatuvéima jaespeculaiteígui. Este oĩ he'i va'ekue ikatu kuri oike umi otro idiscipulokuéra omoinge chupe este canasta-pe ojapo haguéicha mba'éicha tio Pablo pe amóa, bueno, ndajaikuaái, anda saber chamigo, pero lo más probable es que omo'ãmo'ã hova aja. Hetaitei, hetaitei este comentario oĩva, la especulaciones hérava, comentario con especulaciones, hipótesis, o sea, no es seguro, pero katu ojedisfraza de extranjero kuéra, o sea, umi judío kuéra va'ekue oñemonde otra clase ha nambrena, pero anda saber. Bueno, jechami avei mba'e sí, no, ojukase chupe, ndaha'éingo solamente ápe he'i quizás no le querían permitir el ingreso al templo. Y le buscaban retener. Y sí, katu oapresado una cosa, pero había órdenes que le quería matar, ¿dónde sabes? Gente aty olava no oikyjéigui la públicamente ojearra hag̃ua hikuái chupe ha upépe ha'ekuéra ikyje la ojapónte hag̃ua upéicha, pero había ya ñe'ẽmbeguépe ja ojukaséma chupe hikuái po la ndaikatúigui la ikyje la pueblo-gui aígui ndaikatúiko la ijarrántema ha jajuka pe año oĩma. Hetágui la oroviáma hína ha upéi oĩ la ley ndaha'éi la péichante ejarra ejuka nde rapicha. En el caso de los judíos, ellos tenían que tener un, según la Torá, oreko hikuái testigo ha la pena de muerte oreko hag̃ua peteĩ tenía que blasfemar el nombre o quizás hacerse pasar por el Todopoderoso o hablar contra la ley, hablar contra el templo, umi akuéra omono'õ hikuái ha omoĩ akuaiko testigo falso ha mba'e. Este, en el caso del Mashiach le juzgaron a muerte porque ha'e este, dijo ser hijo del Todopoderoso, enviado que vino del cielo, que era el Mesías, el que se estaba esperando. Oĩ la Mesías oñeha'arõ, oñeha'arõmo'ãingo la Mesías, para oĩko la siempre aparece mimi la falso Mesías ikuéra. Omano jey ha mba'e, isarambipa. Bueno. Ápe he'i 7, 11, 12, dos versículos, ¿verdad? Ñamañami entonces, jahecha mba'éva ñanohẽ 7, 11 y 12 he'i. Ñamañara'ẽna ñande versículo. si querían matarle, le buscaban para matarle o cuál sería ya el objetivo, el arresto. Bueno, vamos a ver. 7, 11 y 12. Y había 11. Y buscaban los judíos en la fiesta y decían, ¿dónde está aquel? No, quizás no, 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 anda la o sea, los judíos, pues, y a lo mejor todo lo que también estaban ahí celebrando las festividades. Y esa mi vimbe pande iñande, eran dirigentes judíos, pues, sí. 7, 11. Los yahuditas lo buscaban en la fiesta y decían, ¿dónde está aquel? No, ndaha'éi. Ndaha'éi ko'ã la umi ojukasea chupe ni orretasea. 12-pe he'i, 12 ite ñandéra. Bueno. 12. Y había gran murmullo acerca de él entre la multitud esa vaina. Pues unos decían, es bueno, pero otros decían, no, sino que engaña al pueblo. Ni, ni, famoso, pea la, oĩ la en contra, oĩ la ifavor pegua, oĩma la orovia, oĩ la ndoroviái, oĩma la oñe'ẽmbarei ahí, oĩma he'ía he'i'ỹarã ha mba'e upépe, opa mba'ereíma, ha menos mal ko ha'ekuéra otĩ fiesta sagradahápe hína oñe'ẽmbarei hapicháre hína. Mboýiko oipechagua oĩ, nosẽi a congregación Biblia ijyvavýpe ha la ikũ che ra'a otyryry opyrũpyrũ jepi hese. El amigo mba'éicha tio pe okambia kambia icolor ha mombyrete oinduúva ojapíva ikũ pe animal'i teju joguaha oikóva pe yvyra kakuáre. Camaleón, mete ha'e macaleón. Camaleón, ndaha'éi macaleón. Upéva, upéva heta oĩ la creyente camaleón, che así oñecambia cambia, nde nde rovake un color, anga nde eho rire he'i nderehe otra cosa, ha la ikũva tuicha nde kupe olado plas, no che amigo, jajehejána la umíva. Ha péicha ha'ekuéra oho religiosamente mba'e. Ha también che ha'e fiesta sagrada-pe oĩ hikuái hína ha'ekuéra katu oñe'ẽmbueve hína, chimose'a hína, oñe'ẽmbarei hína mbueve hína. Mba'etekói oho ne congregación-pe ha sí, ha famoso justamente ojapóti comentario hína kuri péva ha osẽ upépe la el grupo de supuestos hermanos oipota emombe'u chupe la cosa oora hag̃ua. Ha upéi katu hatãitei voi orrepeti la nde káso la en la congregación he'i. Por el hermano sultano que está pasando esto, su esposa y su esposo, nambrena, omombe'upaite la nde téma. Oikuaapaite la hermano-kuéra mba'épepa oĩ. Mba'e che. Oĩ con la prudencia. Ha upévape lo oĩta he'i alguno ojapo a propósito, ahí, ahí increíble. Oĩta tapicha hermano he'i ijehe pero oipota oĩnte hína oĩ la problema. Ha a propósito he'i hatã la cosa ha ojekuaa hag̃ua. Y esa es una forma de lengua larga, che amigo. Camaleonete, sí, ndajejapói a veces, no. Ha upévare con la oime'ã pene mombe'uña oĩgui la mba'épa la rehasa, mba'épa la ne intimidad-pe, la ne matrimonio-pe o la ne... Tiene que ser persona muy confiada porque hoy día nde varo, osapukái. Sí, por mbatekóta. Por el hermano fulano y su esposa sultana, ta, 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 cuenta omombe'upa. Por favor, bendice, padre. Yo lo yo ondupáma la del problema. De varo. Bueno. No, y 11 y 12, versículo. Na ko'ág̃a umi judío oheka chupe oiméva ko oĩ la oikuaaséva chupe hína, ohendúva chugui iñe'ẽ ha okonoseséva. Ha ótro ko oĩ la ohenduséta hetaiterei la ohenduséva kue chupe, upéi jahecháta hína ha'e ombo'e hague oĩ katu. Oĩ la ohendúva chupe. Ha oĩ la umi ohenduséva apytépe chupe la oho odiskuti hag̃ua he'i, okuentea hag̃ua ha omopu'ã hag̃ua calumnia, ha'éma peẽme ha templo-pe chamígo ndaperoviamo'ãi. Mba'éichapa la hénte? Mba'éichapa peleemína mba'épa he'ise la religioso ha la verdadero converso, creyente en el Mashiach, amante del Padre, temeroso del Padre ngo ojekuida nde hasta el último ha ndojapi, no, no, nomombomombóinte la ikũ cualquier, cualquier lado. Ni oikuaavérõ, ma oĩngo cosa ma ñentremetese ma oĩ nemombe'use ne hermano de diligencia. No, y esto está dentro del templo será. Y oho ohendu pero upéi ocrea upévagui cuento ha oho ochimosea ojagua'i ha oñemoĩ porã hag̃ua. La misma cosa hacían estos judíos. Bueno, ahecháta hína umi jefekuéra oĩ judiokuéra oĩ mba'épa ojapo kuri Yahshua testigo falso ha falso juicio. Ha ja'e porãse og̃uahẽ injustamente ojuka he'i chupe. La objetivo okañýva el Mesías tenía que ser eliminado, fulminado, quitado del camino, estorbo para los dirigentes judíos porque ha'égui opillapa chupe. Ndaikatúi ha'ekuéra ojapo chugui mba'eve porque Yahshua era profeta y este tenía mucho discernimiento y revelación apéi mba'eichaite la bíblicamente ojodiscuti hikuái umi otro ndaipu'akái hese. Pyta ikũ ñenredapa he'i ndoikuaái mba'épa he'íta oñemotĩ siempre opa oñemotĩme hendivekuéra la Yahshua-pe ha'ekuéra omotĩsérõ ha'ekuéra jey itáre ochoka compañero. No, tĩakãrasy ochokua la Yahshua. Opa ko ha'ekuéra la oheka forma. Pero esta vez no, ko'ág̃a ndojukamo'ãi chugui. En esta festividad era imposible explicarme peẽme. No, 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 no. Péango fiesta de la cabaña me ñaime hína, ha'éngo omanókuri Pascua-pe. Ha otro fiesta, upéva la okukueve ha'e peẽme peñatende, perahána en cuenta, pecalculána la tiempo bíblico, la tiempo sobrenatural de Yahweh ko, el calendario de Yahweh bíblico otro, calendario judío, hebreo, ko'ág̃a ha'ekuéra orekóva hína otro, calendario romano otro. Así es que jaestudiárã la tiempo de Yahweh, a según la festividad. Jajapo ku heta comentario kuri, lo mitã oporandu hag̃ua ikatúpa japilla la mba'e áñopepa ra'e upéva la de acuerdo la fiesta. Penderesaráigui upéva pe audio osea, nachemandu'aimi mba'e edición. Upépe jaexplica kuri hetaitei mba'e. Pero jajeubica hag̃ua en el tiempo bíblico siempre oĩ la festividades, upéva oindica ñande la tiempo, jaikuaárã japilla mba'e tiempo ocorresponde. Tiempo bíblico. Ha lo mitãngo osẽ pe ahí, lo mitãngo oĩ tiempo romano-pe, tiempo calendario hebreo-pe. Uno ojeguia jepe akue calendario maya mba'e tío, pero fin del mundo he'i akue oikóta hague ahí ita'ypáta hikuái. Ahecháma. Ha la calendario bíblico de la Torá, de los mandamientos apytépe oĩva, no, no, upéva ojeabolipáma, no, upéva oñevensepáma, upéva oma'ẽ ñande ndaha'éi judío. Ha sin embargo osegi calendario hebraico de los judíos ko'ag̃agua. Hay diferencia entre el calendario de los judíos de hoy día de Israel, se rigen por el calendario de Hillel, y el calendario bíblico ko ñande jamanejaba ko Biblia, ko Pentateuco, ko Torá, ko ley de Moisés, pues la calendario verdadero, compañero. Para la jaestudiar. Bueno, ambopuku jeýma hína pa. Heta oĩ ohenduséva chupe ha oĩ nohenduséiva, oĩ ndocha'éiva hese, oĩ okuenteaséva hese, upeichagua rei jahecha hína upépe. No, eñeimahinána, oĩ ndocha'éiva hese, ndohayhúiva chupe okuenteáva hese, ikatu oĩ alguno omangea'íva hese, ndeikuaái umi judío he'írõ pehechárõ péicha péicha la ipínta. A ver, penemandu'áiko, seguramente si le van a poner a persona que le van a retener, si le querían retener en la entrada, tenía que ser persona que ya le habían visto, porque no existía la foto mba'e. Penemandu'áiko pe oguakue ñande ñande guacheapa, otumbapa ñandehegui ñande yma pe fiesta hápe, fiesta, fiesta bíblica. Penemandu'ái upéa, péa que nani oikéti, péa, entonces máva oñanima omangea, a lo mejor umícha mba'e aja. Jajapo chupe especulación upépe. Pero ohasa de lujo, ohasa chuikuéra kañy kañyhápe. Bueno. Hasta llegar el momento de presentarse, ya. ¿Cómo se presentó el Mesías allí? Mba'éicha oñepresenta, mba'éicha opilla hikuái la ha'e oĩmaha upépe. Por su prédica, por su voz, por la autoridad de enseñanza que tenía, ¿eh? Por el sabor exquisito que tenía de su prédica, he'ẽmbyve iprédica. La ohenduséva ha ogustávape g̃uarã la, este, la verdad. Ocumpli porãse ave g̃uarã la voluntad del Padre ha la imandamiento. Pero la nahániri katu la upéva ha'ete peteĩ campana pu japysakuaitépe omolesta chupe. He'i oĩngo una vez jachua chupekuéra peẽ napentendéi la che ñe'ẽ porque peẽ ndapehayhúi la papápe. Napentendéi la che lenguaje, código distintoite peẽ g̃uarã. Chino-pe añe'ẽ peẽme hína chupe. La pina mboýiko oĩ peichagua ko'ág̃a. Explicapáma chupe echakapa erepa chupe la verdad lo mío que chino-pe eñe'ẽ achupe nontendéi jey. Ha umi apytépe oĩ ñembotavy ontendéma ha oñekaramasénte la falsa doctrina. Orekógui la isokéte upépe hína. Oĩ la karakúgui la oinupãmimi ha osẽmimi chupe hína oipytepyte, entonces ndohejaséi umíagui. Pero mejor eñemoĩ porã Yahweh-ndi ha ekumpli porã la mandamiento che amigo okorresponde andéve que la eñesaingo yvypóra ro'óre. Ñandejára Yahweh jyváre eñesaingo va'erã upéva ipoderóso. Ndeho puku porã imo'ãichagua. Bueno. Mba'éiko jarekóiva oñeporandu hína. No, verso 13 pema che raha lo mitã. Bueno, ya jambotýna verso 13 pema. Ñamañami ha pe jatu jarresponde a veces che ajapo la pregunta ndohói ndohói la ñande versículo. 13 pe he'i, pero ninguno hablaba abiertamente de él por medio a los judíos. Y no se refiere a mba'éichata peñekonfundíta aexplikáma peẽme mba'e. ¿A quién entonces le va a quién entonces le va a predicar si todos eran judíos? Entonces, ¿quiénes eran los que estaban preguntando de él si no eran judíos? Porque dice en el verso 13 que tenían miedo a los judíos. No, está diciendo que la ñamañamíra ena bimbe mba'éichapa he'íta péicha explica nde este 7:13 sin embargo nadie hablaba abiertamente de él por miedo a los dirigentes judíos. Péve sí. Péve ñai Reina Valera pende inde dirigente py. Los mismos judíos no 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 nde'iséi namoitéko hína oime ko predica tal parte oime oúma hína hi'ãitéiko jatopa chupe mba'ére fue que ikyhyje umi dirigente porque umi dirigente omarkáta chupe omosẽta chupekuéra sinagoga oipe'áta chugui icargo oñepyrũta opersegui chupekuéra oñepyrũta este ipy'aro hendiekuéra entonces ikyhyjégui hikuái umi religioso py ha'ekuéra. Ndaha'éi que la judío-kuéra la noikuaaséi chui mba'eve ha gentile mba'e la upépe oñe'ẽ hese hína. No, no, no. Son los mismos judíos que están hablando. Pero por miedo a los dirigentes judíos. Importante allá la jareko la manuscrito oexplicavemie ñande la cosa. Péva ko Vin, por ejemplo. Pépe ja he'i ñanenuhẽma de la duda. Y bueno, péicha nañamog̃uahẽi japýpe ñane rembiapo ko este día aragua lo mitã ja ome'ẽteĩma upéva. Péicharamo jaike hag̃uáicha ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo verso 14. Péicha tove ahecha oĩ pregunta hypy'ỹ'imíva hína. Ahecháta analiza ñande umíva ja mba'etekópa jaha chupe. Oĩma, péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko este día aragua maymáva oñe'ẽ peẽme pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, táva departamento de Itapúa, Paraguay guive. Ajepytasóma penendie ñande programa héra hína Ka'ay ha Toraya jotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo. Jagueta pende rovasa mbarete porã enterovete ave. Shalom, bendiciones. Dicho esto se quedó en Galilea. Sin embargo, después de que sus hermanos se fueron a la fiesta, fue también él, no públicamente, sino en secreto. Por eso las autoridades judías lo buscaban durante la fiesta y decían, ¿dónde se habrá metido? Entre la multitud corrían muchos rumores acerca de él. Unos decían, es una buena persona. Otros alegaban, no, lo que pasa es que engaña a la gente. Sin embargo, por temor a los judíos, nadie hablaba de él abiertamente. Jesús esperó hasta la mitad de la fiesta para subir al templo y comenzar a enseñar. Los judíos se admiraban y decían, ¿de dónde sacó este tantos conocimientos sin haber estudiado? Mi enseñanza no es mía, replicó.